Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve yüz bergen soñki meraqlı haberlerni muzakere etmege devam etemiz. Men canlı yayında çalışqanımıznı daa bir kere er keske hatırlatmağa ister edim. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim eteler, 0 67 63 46, bizlerge Viber vastası ile telefon aça bilesiñiz. Buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Suallerni seslendirmege imkânıñız bar. Ne qadar çoq bizim seyircilerimiz bizlerge telefon açsa ve sualleriñizni seslendirse ve ilâhre, bu bizim içün aqiqaten de büyük destek olacaqtır. Aynen bizim YouTube saifemizge abone olsañız, buyurıñız, bizim YouTube saifemizge abone Oluñız, bu bizler içün aqiqaten de çoq müim, çünki ne qadar çoq insan bizim YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri de yañı Qırım ile bağlı haberlerni körmege fırsatqa saip olacaqlar. Bunen beraberlikte ATR telekanalına maddiy destekni bizim YouTube saifemizge, bizim saytımızğa ve Patreonımızğa abone olaraq kerçekleştire bilesiñiz, patreon nokta com bu, demek, link boyunca kire bilesiñiz, anda çeşit Destek seviyesini seçe bilesiñiz ve balaban qırımtatar qorantasınıñ azası olursıñız. Bu bizlerge informatsion cebede savaş alıp barmağa, küreş alıp barmağa daa çoq imkânlar berecektir. Sayğılı arqadaşlar, bugünki müim haberler sırasında ise şularnı qayd etmege ister edim, Rusiye apishanelerinde bulunğan işğalciler tarafından tutulğan Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl böyle bir mektüp yazdı apishaneden ve apishanede yazğan mektübinde o daa bir kere Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyge Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında bu meseleni kötergeni ve açıqlağanı sebebinden teşekkürlerini bildirdi, işte oña qarşı davalarnıñ şiddetleştirilgenini qayd etti ve şu sırada bu meseleni Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında kötergeni Ukraina bütünlügine, territorial bütünlügine, onıñ istiqlâline ve mustaqilligine daa bir kere destegini ve tutuvğumını açıqlağan Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğanğa da teşekkürlerini bildirdi ve hatırlattı ki, özüniñ mektübinde anen Recep Tayyip Erdoğannıñ yardımınen 2016 senesi siyasiy mabüsler olğan Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov, yani Nariman Celâlnıñ meslekdeşleri de azat etilgen edi Recep Tayyip Erdoğannıñ aracılığınen. Ve özüniñ mektübinde Nariman Celâl böyle yaza, keliñiz beraber diñleyik. Как известно, при непосредственном участии президента Эрдогана были освобождены мои друзья и коллеги Ахтем Чийгоз и Ильми Умеров. Он продолжает это дело и сегодня, пытаясь освободить других политзаключенных. Выражаю благодарность президенту Турции Реджепу Таyyipу Эрдогану за неизменную позицию Турецкой Республики о территориальной целостности Украины, постоянное участие в поддержке и защите интересов крымско-татарского народа. Ne aqqında söz kete degen sualni bersemiz, elbette ki, söz Türkiye Cumhurbaşqanı Erdogannıñ Birleşken Milletler Baş Assambleyasında çıqışı aqta kete. O, anda böyle aytqan edi. Milyon insanı Ми вважаємо за необхідне зберігати територіальну цілісність і суверенітет України, включаючи територію Криму, анексію якого ми не визнаємо. Необхідно докладати більше зусиль в питанні захисту прав кримських татар. Bizler şimdi canlı bağda İstanbulda Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı Celâl bey İçten bar. Malüm olğanı kibi, işte, Türkiyede bulunğan diasporalarımız, derneklerimiz böyle bir balaban mektüp, mesaj azırlağanlar Nariman Celâl ve diger siyasiy mabüslerimizniñ azat etilüvi içün. O sebepten bu ve diger meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Celâl bey, merabañız, selâm aleyküm. Merhaba, aleyküm selam. Celâl bey, şimdi kördik, Nariman ağa Celâl apishaneden böyle nevbetteki mektübini yazdı. Anda Türkiye prezidentine, demek, ümütlerini ve teşekkürlerini bildirdi. Malüm olğanı kibi, Birleşken Milletlerde Recep Tayyip Erdoğan böyle bir çıqışta bulunıp, şimdi beraberlikte diñledik, kördik. Mına siziñ fikriñizce, Yani, Türkiyeniñ şimdi bu mesele etrafında böyle faalleşmesi, bu meselelerni aydınlatması, Erdoğannıñ özü Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında bu kibi çıqışta bulunması, bu güzel signallar ola bilemi ya da mına işte Moskvadan evel olar şimdi böyle sıcaqnı kötereler? Valla, Türkiye Cumhuriyeti 2014 Kırım'ın işgalinden belli. Kırım Tatarlarının yanında hareket etti ve Kırım'ın işgalini, Donbas'ın, Lugansk'ın işgalini tanımadı. Ve Rusya devletinin buralardan çıkmasını söyledi. Ve Birleşmiş Milletler'de de bu meyilde Cumhurbaşkanımızın konuşması çok sevindiricidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman için e, Kırım'daki kardeşlerimizin yanında hareket ediyorlar. Putin'le görüşmesinde de bu Kırım konusunun da gündeme geleceğini e, ben tahmin ediyorum. Ve Neriman Celal Başkanımızın da bir an önce e, Türkiye tarafından alınıp serbest bırakılacağını istiyoruz. Ve zaten mektupta da buna benzer talepler ve istekler var. İşte Kırım'daki halkımızın sıkıntıları var. Orada hapishanede olan vatandaşlarımız var ve Türkiye'deki yaşayan Kırım Tatar teşkilatlarında Kırım konusunda çok hassas olduğunu belirten bir mektup. Ya mına siziñ fikiriñizce bu mektüpni, yani bu aytılğanlarnı Türkiye eşitecekmi? Yani Erdoğan bu meselelerni Putin ile körüşmesinde köterecegi ihtimalı ne qadar? Çünki biz bilemiz ki, Zelenskiy de Erdoğanğa 450 kişi ile, içerisinde qırımtatarlar da bar, elbette, siyasiy mabüslerniñ cedvelini berdi. Evet, yani Türkiye Putin'le görüşmesinde İdlib, yani Suriye meselesinin gündeme geleceğini orada söyleniyor. Ama zaman çok şeydir, mutlaka da Kırım konusu ve Ukrayna istek ve talepleri de görüşüleceğini zannediyorum. Siziñ fikiriñizce, mına Recep Tayyip Erdoğannıñ Rusiye prezidenti Vladimir Putinge böyle tesir etme, basqı etme aletleri barmı? Çünki mına şimdi biz köremiz ki, vaziyet nasıl deñişe, Rusiye şimdi Suriyede vaziyetni kerginleştire, İdlib, demek, civarında anda işte patlavlarnı kerçekleştirdi, yañı avadan işte ateş açtı ve ilâhre. Diger taraftan işte Erdoğan böyle özüniñ tutumını şiddetli şekilde bildire ve bunı Kremlde begenmeyler. Peskovnıñ aytqanlarını eşittiñiz de, olar endi ayttılar, Türkiyeniñ bu şekilde tutumı qabul etilmez dep. Yani bu şimdi derece köterile dep aytmağa mümkün. İşte bu derece köterilgeni vaqıt Erdoğannıñ Putinge ne teklif ete bile, yani nasıl şekilde tesir ete bile de siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesine aracı olsun? Şimdi bu görüşmede mutlaka ticari ilişkiler de gündemde olacaktır. Rusya Federasyonu'nun Türkiye topraklarına ve Türkiye denizlerine ihtiyacı var. Enerjisini batıya ve dünyaya satması için Türkiye bir Avrupa ile Asya arasında bir köprü ülkedir. Bu köprü ülkeyle arasının bozmasını ben hiç e, doğru bulmuyorum. Yani bozmayacaktır. Ve Türkiye'de de doğalgaz enerji santrallerinden ilgili Rusya'nın çok büyük yatırımları var. Hı hı. Bu ilişkileri göz önüne aldığımız zaman bir de e, Rusya Federasyonu'nun e, sattığı petrol ve gaz Tataristan bölgesinden ağırlıklı olarak çıktı. Yani şöyle Tatar petrollerini satarak Rusya Federasyonu dünyaya kafa tutmaya çalışıyor. İşte o Tataristan'daki kardeşlerimizin problemi var. Yani kendi topraklarında yaşayan Müslümanların, bunlar çoğunluğu Tatar. Bunları da göz önüne alacaktır. İşte Tataristan'da kendi dilinde eğitimini kapandı, kapattı. Rus herkes Rus dilli oldu. Tataristan'da çok büyük rahatsızlık var. Kafkasya'da öyle büyük rahatsızlık var. Hı hı. Türkiye bu bölgelere tesir eden bir ülkedir. Herkesin gözü burada. Yani Tatar petrollerini satıp Rusya Federasyonu dünyaya kafa tutuyor. Bunu böyle çok basit anlatımdan söylemek mümkündür. Ama Tataristan'da Rusya'nın yaptığı kendi dilinde eğitim, işte dini konularda halka baskısı Tatarlar arasında çok büyük bir sıkıntı var. Bunu biz Türkiye'de hissediyoruz. Türkiye'de yaşayan Kazan Tatarlarından devamlı istişare halindeyiz. Rusya Türkiye'ye ihtiyacı vardır. Yani buradaki talepler karşılıklı. Yani Putin Türkiye'ye res çekme şansı yok. Çünkü Türkiye üzerinden enerjisini dünyaya satıyor ağırlıklı olarak. Onun için ortak ticari menfaatler doğrultusunda anlaşacaklardır ve bu arada da insanlara iyi gözükmek için insani ilişkilerde Bazı bu e, hapiste olan kardeşlerimiz için bazı öncelikler tanıyacaklarını zannediyorum. İyi niyet e, göstergesi olarak. Peki e, Erdoğan'ın Putin'e rest çekme ihtimali var mı? Yok onu da zannetmiyorum. Yani ticari ilişkilerimiz var, yatırımlar var. Karşılıklı aynı yani bu Rusya için söylediklerim Türkiye için de geçerli. Hı hı. Yani e, karşılıklı konuşacaklar, anlaşacaklar. Türkiye'nin büyük bir ülke. Çok hızlı bir sanayi yatırımı yaptı Türkiye. İyi bir sanayisi var. İnsansız uçaklarımız var. İşte Azerbaycan'da gördünüz. Ermenilere karşı askeri hareketlerde Türk ordusunun ne kadar modern hale geldiği gözüktü. Yani bölgesinde bir kilit ülkedir Türkiye Cumhuriyeti. Bütün bunları göz önüne alarak sanayisi kuvvetli bir ülkeyle işte askeriyesi kuvvetli bir Rusya karşılıklı görüşeceklerdir ve anlaşacaklardır. Yani ben buradan çok kötü bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. Ya Türkiye informatsion vastalarında da bir mesele etrafında ne aytalar? Çünkü şimdi degenlerine köre sanki dersin e, Recep Tayyip Erdoğan kene Türkiye'den bu S-400 e, silahını alma e, gibi añlaşmalarnı yapmağa istey eken ve şu sırada Amerikanen bozulğan ilişkileri aqqında Birleşken Milletlerde de aytıp keçti. Yani bunıñ ihtimalı ne qadar ne aytalar informatsion vastalarda Türkiye'de? Valla Türkiye kendi savunması yani kendi yurdunun bütünlüğünün tehlikeye girmesini istemez. Ben de Tayyip Erdoğan gibi düşünüyorum. Eğer Amerika'dan biz füzeleri, Avrupa'dan füzeleri alamıyorsak parasından Rusya Federasyonu'ndan alacağız. Kendi savunmamız için, Türkiye'nin güvenliği için Tayyip Erdoğan bunları yapması yapması gerekir. Yani ben de öyle düşünüyorum yani. Amma Türkiyeniñ güvenliğine büyük tehditni aslında Rusiyeniñ özü yapa. Bilesiñiz, Qırım territoriyasında yerleştirilgen füzeler, atta nükleer silâhnıñ bile olğanını aytalar ve kimge doğrultılğanını da biz yahşı bilemiz, çünki Qara deñizde de çeşit türlü arbiy areketler yapıla ve Qara deñizniñ arbiy şekilde Rusiye tarafından qurtarılması bu Türkiyeniñ menfaatına olur edi. Şimdi bunları böyle hepsini bir arada düşündüğünüz zaman ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Hı hı. Ben Rusya'nın Türkiye'ye saldıracağını hiçbir zaman için düşünmüyorum. Yani bunu yaptığı zaman Rusya Federasyonu'nun sonu olur. Kendi topraklarının içinde 40 milyon Müslüman yaşıyor. Bunların hepsi de Tatar. Herkes Türkiye'ye çok iyi gözle bakıyor. İşte bir Rusya'nın Afganistan harbi vardır biliyorsunuz. Evet. Oradaki Müslüman askerler Müslüman askerlerle savaşmadılar. Yani böyle farklı bir ortam tecrübesi var yani. Onun için Türkiye'ye böyle Rusya'nın savaş açması o kadar kolay değil. Türkiye bu ortamlardan geçti. Sadece Rusya'nın, Türkiye'nin düşmanı Ruslar değil. İsrail var. Burnumuzun dibinde Fransa var, Yunanistan var. Yunanistan'da ve Kıbrıs'ta aynı füzelerden var. İşte bir Akdeniz'de petrol meselesi konuşuluyor. Mavi vatan diye söyleniyor. Yani bizim büyük bir kıyımız olan Akdeniz'de Amerika, Avrupa Birliği, Yunanistan ve Fransa, İtalya da dahil bizi Akdeniz'deki o enerjiden istifade etmemizi engellemeye çalışıyorlar. Onun için Türk, sadece Türkiye'nin düşmanı kuzeyde değil yani bu batı ülkeleri de Türkiye'yle işte Amerika ile olan problemler. Biz NATO ülkesiyiz. NATO ülkesine saldıran terörist grupları destekliyor Amerika. Bunu bütün dünya biliyor. Celâl bey, bunen beraberlikte mına soramağa istegenim daa müim bir mesele bar. İşte, malüm olğanı kibi, Türkiyede qırımtatar dernekleri böyle bir mektüp mı deyim, beyanat mı deyim, maruza mı deyim azırladılar. Anda, demek, Nariman Celâl olmaq üzere diger siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesi yöñelişinde, işte, faaliyetler yapılması kerek olğanı yazıldı, menim bilgenime köre. İşte, bizlerge tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, o mektüpte, o beyanatta, maruzada ne aqta kete, kimge endi yollanıldı o maruza, kimniñ oqumasını bekleysiz? Bu e, mektup Cumhurbaşkanımıza direkt olarak gönderildi. Yani yanındaki yardımcıları mutlaka bunu okuyup Cumhurbaşkanımıza malumat verecektir diye düşünüyorum. Yani ağırlıklı devletimiz, isteklerimiz var. Hı hı. Kırım'dan ilgili ve hapiste olan kardeşlerimizden ilgili istekler ve taleplerimiz var. Tayyip Bey'in de bu talepleri ve istekler doğrultusunda hareket edeceğini zannediyorum ben. Onu bekliyoruz kendisinden. Hı hı. Ya tam, tamamı ile nasıl talepler siz yazıldı anda? Valla şimdi bu tamamıyla neler yazıldı derseniz şimdi böyle tam sıralamak da mümkün değil ama Kırım'da Tamam ama genel Başka- olarak söyleyebilirsiniz. genel olarak Kırım'da baskı altında yaşayan vatandaşlarımızın bazı haklarının ellerinden alındığını, işte e, Rusya tarafından baskı altında milli mekteplerimizin kapanmasına dahil, di- dini kuruluşlarımızın kontrolleri de dahil insan hakları ve hapiste olan gençlerimizin ailelerin ve çocukların durumları ve e, Kırım'ın işgalden kurtarılması. Hı hı. Yani Rus Hı hı. işgalinden kurtarılması ağırlıklı olarak ve Kırım Tatar halkının direndiğini ve Rusları Kırım'da istemediği şeklinde genel olarak bu mektupta bunlar ifade ediliyor. Ya mına Celâl bey, bunen beraberlikte mına malüm olğanı kibi yañı siyasiy mabüslerniñ peyda olğanınen babasız qalğan balalarnıñ miqdarı çoq östi, yani çoq büyük oldı. Mına keçenleri bizim yayınımızda işte belli qırımtatar böyle artisti Gülizar hanım Bekirova bar edi ve o böyle meraqlı bir fikirni seslendirdi. Men onı canlı yayında sizge sormağa ister edim. Aslında öyle ihtimal barmı? Çünki biz bilemiz ki, şimdi siyasiy mabüslerniñ qorantalarına çoq büyük destek, bir yardım kerek. Ve öyle bir fikirni aytıp keçti, işte, Türkiyede qırımtatarlar, işte, millionlarca qırımtatarlar yaşamaqta ve er biri siyasiy mabüslerniñ qorantası içün eñ azından bir dollar, meselâ, berse, bir kün böyle bir qave içmese, bu siyasiy mabüslerniñ qorantaları içün çoq büyük bir destek, çoq büyük bir yardım olur edi ve bir million insan birer dollar berse, bu endi çoq büyük bir para olur edi ve bu bütçeden çeşit türlü yardım programmalarını kerçekleştirmege imkân peyda ola degen böyle bir fikirni seslendirdi. Asıl da nasıl tüş, nasıl baqasıñız buna, asıl da imkân barmı böyle bir kampaniyanı başlatmağa, sadece Türkiyede degil, bütün dünya qırımtatarlarını toplaycaq olsaq, çünki siz Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası da olasıñız, aslında mümkünmi bunı yapmağa, bu barmı siziñ fikriñizce bu ğayede can? Yani bu siziñ söylediğiniz fikir Sovyetler Birliği dağıldığından belli devamlı gündemde olan bir şey, konuşulur. İşte bu kadar Tatar var, Türkiye'deki nüfusun %10'u 8 milyon Tatardan bahsediliyor. Evet bunlar var. Ama karışık evlilikler var. Dilimiz bir, dinimiz bir. Eğer insanların, o Kırım Tatarların ailelerinde, korantalarında Kırım bahsedilmemiş olsaydı, mesela benim ailemde her haftada birkaç gün Kırım'dan bahsedilirdi biz çocukken. Yani onun tesirinden çocuk çocukken kulağımızda kaldı. Sonra okula başlayınca kitaplarımızı okuduk. Ama Mapishane, mapisteki insanların çocukları için bir kampanya düzenlenebilir. Ama ben o kadar böyle büyük paraların burada toplanacağını zannetmiyorum. Biz İstanbul Kırım Derneği olarak bunu destekleriz ve duyururuz. Ve dernekten de yardımcı da oluruz. Üyelerimizden talep ederiz. Tamam. Yani böyle bir şey olması lazım, yapılması lazım. İşte bu arada da Kırım Tatar Milli Meclisi'nin e, dünyadaki temsilcilikleri ne iş yapıyor onları sorgulamak lazım. Onlar nasıl çalışıyor? Milli Meclis'ten, Milli Meclis reisimizden ilişkileri nasıldır? Mesela Avrupa'daki temsilcilerimiz var. Avrupa'da yaşayan bir sürü Türk var. Ee, Almanya'da bilhassa bütün Avrupa ülkelerinde Türkiye'den göç eden e, Türkler var ve onların oralarda kurdukları ülkücü teşkilatlar, bozkurt teşkilatları, milli kuruluşlar var. Yani bunlar bunlardan yardım edile istenebilir. İşte Avrupa'daki milli meclis temsilcilerimiz ve dünyanın her yerindeki milli meclis temsilcilerimiz aktif olarak çalıştırmak lazım. Ya da bu e, meclis temsilciliğini bir formül altında planlamak lazım. Yani bu işleri böyle düğmeye bastığınız zaman herkesin ortak hareket edeceği bir e, haberleşme, iletişim kanalı kurulması lazım. Bizim mesela en büyük diasporanın olduğu yerde Milli Meclis temsilcimizi böyle çok e, fazla haber haberini veyahut da başka bir şeyini biz bilmiyoruz. Haberleri Kırım Haber Ajansı'ndan dinliyoruz ve bir de ATR televizyondan dinliyoruz. Bir de elektronik ortamdan dinliyoruz ve öğreniyoruz ne olduğunu. Onun için Kırım Tatar Milli Meclisi'nin de kendi üstüne düşen bu iletişimi kuracak bir ağının geliştirmesi lazım. Ya ağ işte başkanlarla mı görüşecek? Hangi şey yapacak? Bu iletişim meselesi. Yani birbirinden bağ kurmak lazım. Mutlaka bu kampanyanı yap, yapmak lazım ve biz buna katılırız ve destekleriz. Çoq sağ oluñız destegiñiz içün, Celâl bey. Çoq sağ oluñız bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Teşekkürler. Celâl İçten İstanbulda Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi ve bu kibi ğayeniñ kerçekleştirilmesi içün çeşit türlü qırımtatar strukturalarınıñ, elbette ki, eñ başta temsiliy organımıznıñ ve bütün dünyada bulunğan qırımtatarlar dernekleriniñ birleşmesi kerek olğanını ve bu iletişim, yani mında bazı bir sorunlarnıñ olğanı aşikâr, o sebepten iletişim şekilde problemlerniñ çezilmesi ve iletişimniñ daa da faalleştirilmesi kerek olğanını açıqladı Celâl bey işten bizge. Çünki bu ğaye asılında, aqiqaten de çoq doğru ayttı Celâl bey, çoq yıllardan berli uzanılğan bir ğayedir asılında. Milliy bütçe degen böyle bir şey bile seslendirilgen edi bazı siyasetçilerimizin nutqlarından, amma işte sadece sözde qalğan böyle bir şeydir. Şimdi imkânlar barmı, bilmeyim, yapa bileceklermi, bilmeyim, amma eñ azından bu suallerni kötermek, ögrenmek, ihtimallarnı değerlendirmek, bu endi bir şeydir. Ve nevbetteki bizim yayınlarımızda da bu meselelerni şübesiz muzakere etecekmiz. Bizim musafirlerimiz nevbetteki, demek, musafirimiznen bağlanmağa tırışa. Yani bu bölükni biz böyle Türkiye Cumhuriyetiniñ Qırımğa ve qırımtatarlarğa binaen munasebetine biraz bağışladıq. Ve ne içün deseñiz, çünki bu Gündem meselesi. Şimdi bu mesele çeşit türlü yerlerde muzakere etile. Bilgeniñizge köre, 29 sentâbr, endi eki künden soñra, cuma aqşamı, Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan Moskvağa ziyaretini kerçekleştirmeli ve anda olar Putinnen körüşecekler. İşte, bu körüşmeden evel Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında çıqışta bulunuvı, bundan soñ evel ise Türkiye Tış işleri nazirliginiñ İşğal etilgen Qırımda ötkerilgen repressiyalar ve qanunsızca keçirilgen Rusiyeniñ Devlet Dumasına seçimlerini tenqit etkenleri sebebinden Rusiyede çoq böyle açuvlı bir reaktsiya meydanğa keldi ve hususan Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putinniñ sözcüsi ve spikeri Dmitriy Peskov Türkiyeniñ tutumı ile bağlı böyle şey ayttı, onıñ tsitatasını beraberlikte şimdi diñlemege teklif etem. Мы не приемлем такую позицию наших турецких коллег, мы считаем ее абсолютно неверной, и мы готовы и исполнены терпения дальше разъяснять нашим турецким коллегам, равно как и другим странам, реальное положение дел с этим российским регионом. Yani, añlağanıñızğa köre, Türk, Rusiye, demek, Türkiyeniñ tutumını begenmegeni sebebinden olarğa, işte, demek, Qırım ile bağlı vaziyetni daa da añlamağa devam eteceklerini qayd etti. Amma bu meselede Türkiye Cumhuriyetiniñ tutumı çoq böyle Bellidir, zaten soñki yedi-sekiz yıldan berli iç deñişmey, Ukrainanıñ territorial bütünlügine ve mustaqilligine desteklerini bildireler, amma mında müim olğan sualler sırasında bu desteklerden soñ angi bir areketlerni beklemek mümkün. Malüm olğanı kibi, Ukraina ve Türkiye arasında çoq ciddiy böyle stratejik ilişkiler bar, mudafaa ve sanayı saasında çeşit türlü Demek, munasebetler, güzel munasebetler bar. Ukraina Türkiyeni özüniñ ittifaqdaşı olaraq saya, yani Türkiyeniñ Ukrainanı sayğanı sebebinden ve Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyası çerçivesinde ötkerilgen körüşüv devamında, Zelenskıy ve Erdoğan arasında ötkerilgen körüşüv devamında zaten taraflar, demek, stratejik ilişkiler meselesinde añlaştılar, mudafaa ilişkiler meselesinde añlaştılar ve malüm olğanı kibi, bundan evel Zelenskıynıñ Türkiyeni ziyaretinde olar böyle Türkiye ve Ukraina arasında serbest iqtisadiy zona tizilmesi meselesinde añlaştılar ve şimdi bu körüşüvde bu serbest iqtisadiy zona meselesiniñ daa da işte. Etrafında işlerniñ faalleştirilmesini daa da şiddetli şekilde alıp barılmasına añlaşmaqtalar. İşte bu serbest ticariy-iqtisadiy zonanıñ yaqında tizilecegi ümütlerini besleyler. Bunen beraberlikte Ukraina prezidenti, aytqanımızğa köre, Recep Tayyip Erdoğanğa siyasiy mabüslerniñ cedvelini berdi. Amma bu meselede aytmaq kerek ki, Zelenskıy sadece Erdoğanğa olarnı bermedi, diger, işte, avropalı liderlernen de körüşkeni vaqıt bu cedvellerni er keske berip çıqtı. Hususan, misal, Büyük Britaniya baş naziri Boris Johnsonğa da bergen, soñra çeşit diger liderlernen körüşkeni vaqıt siyasiy mabüslerniñ alını, vaziyetini, işğal etilgen Qırımda ve Donbassta yüz bergen aq bozğunlıqlarını, tecavuznı da aytıp keçti Ukraina prezidenti ve özüniñ çıqışında da Birleşken Milletlerge ve dünyağa Qırım platformasına qoşulğanı qoşulmağa davet etti. Körüşmeleri devamında ise çeşit türlü memleket temsilcileri Qırım platformasına destek etkenleri ve anda işte kelgenleri içün teşekkürlerini bildirdi. Biz nevbetteki musafirimiznen Bağlanmağa tırışamız, amma ğaliba bağ üzüle ya da yoq, üzülmey. Togrul bey İsmail, siyasetşınas, bizle şimdi canlı bağda. Togrul bey, merabañız, selâm aleyküm. Allo. Allo. Da, da, da. Da, selâm aleyküm, merabañız. Togrul bey. Aleyküm selâm. Da, malüm olğanı kibi, 29 sentâbr künü Türkiye prezidenti Erdoğan Rusiyeni ziyaret etmeli, Putinnen körüşmeli. Mına siziñ fikriñizce angi meseleler ele alınacaq? Yani burada esas mesele birinci derecede Türkiye ile Rusiye arasında olan problemler. Bu Suriye meselesi olabilir, Karadeniz bölgesinde yaşananlar. Amma Kavkaz, Güney Kavkaz bölgesi, diger problemler, Türkiye-Rusiye ilişkileri, ekonomik ilişkileri, askeri-teknolojik işbirliği gibi meseleler gündemde olacaq. Amma ilk başta esas olan mesele, konu Suriye konusu, İdlib meselesi. Çünki nedenler de şu, son günler Esad rejimi kendi uçaklarıyla güvensizlik, daha doğrusu güvenli bölge anlamında, yani tehlikesizliğin giderilmesi bölgesinde, Türkiye ait bölgede bombardıman yapıyor. Sivillere karşı bombalar atmakta. Bu da anlaşmaya zıt olan bir davranıştır. Çok ihtimal ki bu Soçi'deki görüşme esas gündeme gelen meselelerden biri bu olacak. Ama diğer meseleler de görüşülecek. Çünkü iki devlet başkanı bir araya gelirse devleti ilgilendiren tüm meseleler iki devlette gündemde olacak. Hı hı. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum ki e, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan zaten açıklamalarda dedi ki bu defa Rusya'dan biz birçok şey bekliyoruz. Çok adımlar bekliyoruz. Mına, diger meseleler sırasında, siziñ fikriñizce, Ukraina-Qırım meselesi ola bilemi? Çünki, mına, Ukrainada ve bu mesele etrafında çoq böyle ümütler bar. Atta, apishanede şimdi bulunğan Nariman Celâl özüniñ mektübinde, yani, işte, mektübi bugün elimizge keçti, anda Recep Tayyip Erdoğanğa Birleşken Milletlerde yapqan çıqışı sebebinden teşekkürlerini bildirdi ve hatırlattı ki, 2017 senesi Erdoğannıñ aracılığıyla işte İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz azat etilmişti ve şimdi bu yönelişte de Erdoğannıñ areketler yapqanını daa bir kere işte tasdıqladı, yazdı Nariman Celâl. Yani bilemiz ki, Zelenskıy Erdoğanğa da siyasiy mabüslerniñ cedvelini berdi. Mına siziñ fikriñizce, Qırım meselesi nasıl seviyede olacaq Putinnen körüşkeni vaqıt? Erdoğan, siziñ fikriñizce, siyasiy mabüslerniñ azat etilüvine yardım ete bilemi? Misal olaraq, Nariman Celâlnı aynen İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznı çıqartqanı kibi çıqarta bilemi? Şimdi bu mesele çoq hassas konudur. Yani şunı bilmek lazım ki, Qırım meselesinde Türkiyeniñ tutumı ne? Yani Türkiye burada Ukraina topraq bütünlüğünü söylemekte ve onu desteklemekte. Aynı zamanda her yerde Kırım Tatarlarının güvenlik meselesini de gündeme getirmek. Yani bu boş sözler değil. Yani bunun arkasında Türkiye devlet olarak yaptığı icraatlar da vardı. Ki, ki siz söylediniz bunlar neler yapıldı. Kırım Tatar aktivistlerinin Rusya'dan alınarak serbest bırakılması, vatanlarına dönmesini temin edilmesi meselesidir. E, tabii ki yani Türkiye-Rusya ilişkilerinde e, Kırım konusu her zaman gündemde olan bir mesele. Hiç zaman arkaya atılmadı. Özellikle şu var yani Kırım Tatar meselesinde de ki hatırlatmak istiyorum Birleşmiş Milletler'in en yüksek kürsüsünde Sayın Erdoğan bu meseleye vurgu yaptı. Yani dedi ki Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve Kırım Tatarların güvenliği meseleleri bu esas prioritet meselelerdir. Yani öncül meselelerdir. Hı hı. Çok ihtimal ki ben de düşünüyorum ki e, Sayın Erdoğan Soçi'ye gittiği zaman o dosyalar içerisinde görüşmeler meseleler arasında da Kırım Tatar aktivistlerinin e, serbest bırakılması ve Kırım Tatarlarla ilgili bir takım meseleler de görüşülecek. Yani dediğim gibi bu tür meseleler e, çok önemli meseleler ve Türkiye'ni ilgilendiren meseleler. Ve Türkiye bundan e, şöyle diyelim yan geçemez, vaz da geçemez. Gündemde olacak bu tür meseleler. Ama şurada şunu bilmemiz lazım. Yani Türkiye'nin pozisyonu bu konuda oldukça net. Yani Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü, Kırım'ın e, Ukrayna'ya ait olduğunu e, gündeme getirmekte ve Kırım Tatarlarının e, güvenliği meselesi de söz konusudur. Ya bazen e, şimdi söylüyorlar ya Türkiye e, yani böyle ikilem karşısında Ukrayna mı Rusya mı şunu bilmek lazım. Türkiye'nin kendi politikası var. Bu kendi politikasını da e, ulusal çıkarlar yani milli çıkarlar doğrultusunda gerçekleştirir. Ama hiçbir zaman da uluslararası hukuka aykırı davranmamaktadır. Uluslararası hukuka da saygılı. Yani ben düşünüyorum ki Türkiye'nin e, Rusya'nın ilişkilerinde Kırım Tatar meselesi de özellikle orada Kırım Tatarlarının e, güvenlik meselesi de her zaman ön plandadır. Bunu da altını çizmek gerekiyor. Ya mına hatırlaymız ki 2017 senesi İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoznıñ azat etilüvi bu Türkiyede bulunğan FSB hadimleriniñ işte azat etilüvi ile bağlı oldı. Yani Erdoğan deñiştirdi dep aytmağa mümkün. İşte Rusiyeniñ istihbaratçılarını tutulğan Türkiyede qırımtatarlarına. Şimdi siziñ fikriñizce Erdoğannıñ işte Putine böyle bir onıñ ögünde avantajları barmı? Yani Putine tesir etmek içün elinde aletleri barmı? Yani e, Gülsüm Hanım her bir devletin elinde başka devlete etki yapabilecek veya pazarlık edecek araçlar, vasıtalar çoktur. Hı hı. Yani ben şimdi net olarak söyleyemem. Bazı şeyler e, özel devlet bilgileridir. Bu biz sadece bir uzmanız. Ama uzman olarak diyebilirim ki yani e, zaten bir örnek olmuştur 2017'de. Evet. Yani bu istisna değildir. Yani elde olan vasıtalarda, araçlarda çoktur. Belki e, böyle insan bilişim değil, bazı konularda pazarlıklar, diğer meseleler de olabilir. Yani bu normal şeylerdir. Şimdi aytılğanına köre, işte, Türkiye ve Batı devletleriniñ, hususan Amerika Birleşken Devletlerinen arası çoq böyle gergin olğanı sebebinden, Türkiye kene de Rusiyeden S 400-lerni satın alma ihtimalı olğanını aytalar. Türkiye informatsion vastalarında bunıñ ile bağlı malümatlar barmı? Aqiqaten demi, şimdi Soçide kerçekleştirilgen bu körüşüvde S 400-lerniñ satılması meselesi muzakere etile bile? Şimdi Gülsüm Hanım şunu da hatırlatmak istiyorum. Yani Türkiye Rusya'dan e, Amerika ve Batı ile ilişkiler normal olduğu zaman S-400'leri aldı. Bunun da sebebi Amerika Birleşik Devletleri'nin Patriot sistemlerini e, Türkiye'ye satmaması. Hatta Evet. yasak olması. Yani Türkiye ilk defa böyle e, yurt dışından e, bir e, savunma hava savunma sistemi almak istemedi. Yani bu Rusya'dan alınan sistemler e, böyle diyelim de dördüncü kez Türkiye'nin dışarıdan alma isteğiydi. İlk başta Çin'den almaya çalıştı. O zaman Amerika e, e, böyle diyelim de baskı yaptı. Ama Hı hı. Türkiye'nin e, Suriye, o Irak yani Orta Doğu'da yaşanan sorunlarla ilgili İran'ı da unutmamak lazım ki bu komşuların hepsinde füze saldırı sistemleri, sistemleri var. Türkiye'nin ise hava savunma sistemi zayıf. Ve en önemlisi de e, Suriye krizi döneminde Türkiye sınırında olan e, bu Almanların ve e, Hollandların Patriot sistemleri yani Türkiye'nin istekle tam önemli olduğu bir dönemde o devletlerin, hükümetlerin isteği doğrultusunda Türkiye. Türkiye'den geri çağrıldı. Ya Türkiye riskle yüzde kaldı. Yani Türkiye'de bir bağımsız devlet olarak istenilen ülkeden istenilen silah alabilir. Yani Amerika satmak istemiyorsa veya pahalı satmaya çalışıyorsa Türkiye ve Türkiye tabii ki bu sistemleri dışarıdan arayacak ve en iyisini alacak. Yani bu patriotlara alternatif olanlar da şu anda S-400'lü. Yani burada e, şu var yani ben e, biraz uluslararası demagojiyi kenara bırakarak Hı hı. ilk önce Amerika'nın niçin Türkiye'ye satmıyor bu sistemleri kendi müttefikine meselesi üzerinde düşünmeni öneririm. Yani bu ilişkiler Amerika ile bozuldu da Türkiye Rusya'dan almıyor. Yani Türkiye S-400 Patriot sistemlerini aldığı zaman Rusya ikincisini önermişti. Ve bu görüşmeler sürüyordu. E şimdi ihtiyaç var. Yani Türkiye'nin bu sistemlere ihtiyacı var. Ama Gülsüm Hanım şunu da söyleyeyim. Türkiye'nin ilk hedefi kendi hava savunma sistemlerini yapmak. Yani bunun için de müttefik gördüğü ülkelerle, işbirliği yapabilecek ülkelerle de görüşüyor. Maalesef o görüşmelerde çok yavaş gidiyor. Yani bu üzülerek söylüyorum. Yani diğer sahalarda görüyorsunuz. Yani Türkiye insansız hava araçları, diğer şeylerde gayet başarılı bir atılım yaptı ama bu tür hava sistemlerinde Türkiye biraz daha e, diyelim teknolojik olarak tam Hı hı. istediğini elde etmemiş. Yani bu süreçte de tabii ki güvenliği temin etmek için bu sistemlere ihtiyaç duymak. Yani bunu biz şöyle anlamamız lazım. Bu ticari anlaşmadır. Yani S-400 birinci parti, S-400 ikinci parti bu ticaridir. Nasıl Türkiye Ukrayna'ya e, ha- e, ha- insansız hava araçlarını satıyorsa Evet. Türkiye'nin de istenilen ülkeden hem silah satma, silah atma hakkı var. Bunu yaparken de NATO ile olan anlaşmayı da bozmuyor. Çünkü bu sistemleri kendi iç e, savunma sisteminde kullanmaktadır. Çoq sağ oluñız, Togrul bey. Bizge bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten büyük teşekkürler. Togrul İsmail bizle canlı bağda edi. Türkiye'de Kahramanmaraş Universitetiniñ tış işleri bölüginiñ yolbaşçısı ve siyasetşınaslıq boyunca professor. Sayğılı arqadaşlar, biz ise bölügimizge ve yayınımızğa devam etecekmiz. Faqat meni endi muarrirlerimiz aşıqtıra, çünki aman-aman bir daqqa bile degil, 30 saniyeden soñra Zaman informatsion programması sizlerni selâmlaycaq. Ukrain tilinde soñki ve eñ meraqlı haberlerni şimdi seyir etiñiz, soñra biz 20 daqqadan studiyamızğa qaytacaqmız ve yüz bergen haberlerni ve devam yüz bermege devam etken haberlerni musafirlernen muzakere etecekmiz. Körüşkence.